Assam Public Service Commission APSC tangka alarpensi voreng ka chapalong pualam hampangalong ke klang rojo Assam Police atum kiri ke tarle basai sik jitpen kedeng padupon la solong APSC Chairman Barim Rakesh Kumar Paul Penchinglok bang troxikep society abang phuatuma phan neping nang ponlo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen ki thanpon ki lapu henlo Kaddu kawe bang troxikep society abang phuatuma phan ki nep kang nang ponalong APSC Chairman Barim Penchinglok bang khokrebra troxi Assam Civil Servant mati ECS atuma phan ki nep paduponlo La pending kan suri hini ra krege thompen suri hini ra kre phongbong APSC asat langka chapa unduna tuma phan kiri ke tarli pon se tami raikom saikhe hinpen padupon bomlo Labang so puthak assembly hemalong Congress a MLA Bharat Chandra Nada hinpen karju ke padupon along Chief Minister pen lamboi ki pia hut siklardak pen than pachini ponlo Kaddu kawe phan ki nep kang nang ponang bong pen bang khokebra troxi ECS officers atuma phan ki avoreng pen ing than pon cheklo La pen bang ke thom abang phuatuma phan ki noramat raikom saiki pen kiri tarlip ke padupon boma jok avoreng pen pasang pon kok lupuda than pachini pon Justice BK Sarma Commission a report ke paklang ang thekalong nonamat government pen kedeng pon abilang Lapen labang so ang thek nonamat committee atum along si kang sirpa meji aphan pek pon plot lo Assam Public Service Commission mati APSC tangka alarpensi voreng ka chapalong pu alam hamphangalong ki klang rogajok Assam Police atum kiri ke tarlip asai sikjit pen kedeng padupon Lasolong APSC Chairman Barim Rakesh Kumar Paul pen kechenglok bang troxikep sosi chet abang phuatuma phan ningkan suring hinira kret rock pen non an kinep kang nang pon padupon lo State Dex report Karbin Long Line